ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯕꯤꯀꯥꯁ NBS ꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯅꯧꯕ ꯐꯨꯜ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯅꯍꯥꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯥꯔꯨꯕꯗꯒꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒꯁꯨ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯦ, ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯁꯥꯒꯠꯇꯨꯅ ꯏꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯅꯍꯥꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯥꯔꯨꯕꯗꯒꯤ꯫ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯃꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯇꯣꯝꯕ, ꯃꯩꯄꯥꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯌꯨ ꯊꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯃꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤ ꯑꯃꯅ ꯇꯥꯗ, ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯕꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯃꯔꯩ ꯄꯪꯌꯦꯠꯇ ꯌꯦꯠꯅꯩ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯈꯛ ꯄꯨꯟꯕꯗ ꯃꯤ 10 ꯄꯨꯟꯕꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏ꯫ ꯌꯥꯁꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤꯅꯤ ꯐꯅꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯕꯨꯡꯉꯣꯅ, "ꯏꯇꯥꯎ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯦ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯡꯁꯨ ꯁꯨꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦꯅꯦꯀꯣ." ꯇꯣꯝꯕꯅ, "ꯈꯨꯔꯥ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ꯫ ꯈꯨꯔꯥꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯂꯧꯔꯒ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯑꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯒ ꯁꯦꯜ ꯂꯥꯏꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯇꯥꯜꯂꯤ." ꯃꯩꯄꯥꯛꯅ, "ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯀꯨꯏꯅ ꯇꯧꯗꯕꯅ ꯐꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯈꯪꯅꯔꯛꯂꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯒꯅꯤ." ꯕꯨꯡꯉꯣꯅ, "ꯑꯦꯔꯥ ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯗꯨ ꯀꯤꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ꯫ ꯁꯦꯜ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯊꯋꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯦꯜ ꯄꯥꯏꯔꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯩ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯋꯥꯁꯨ ꯃꯤꯅ ꯇꯥꯅꯤꯡꯏ." ꯇꯣꯝꯕꯅ, "ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯦꯜ ꯄꯥꯏꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯁꯤꯠꯄꯤꯗꯣꯏꯅꯣ?" ꯃꯩꯄꯥꯛꯁꯨ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯨꯕ ꯇꯧꯗ, "ꯑꯗꯣ ꯏꯇꯥꯎ, ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ, ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ, ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯒꯨꯝꯁꯤ꯫ ꯂꯝꯄꯥꯛꯁꯤꯗ ꯐꯝꯂꯛꯏꯁꯦ ꯐꯅꯗꯤ ꯃꯀꯨꯏꯔꯤ, ꯌꯨꯝꯗꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯂꯅꯤ." ꯇꯣꯝꯕꯅ, "ꯏꯇꯥꯎ, ꯅꯪꯁꯦ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛꯇꯤ ꯄꯨꯟꯕ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯇꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯈꯠꯂꯛꯏ." ꯕꯨꯡꯉꯣꯅ, "ꯍꯥꯏꯒꯨꯝꯗꯅ ꯏꯇꯥꯎ, ꯆꯠꯀꯦꯁꯨ ꯆꯠꯂꯝꯂꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯍꯧꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯄꯨꯜꯂꯛꯂꯒ ꯅꯪ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤꯗꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ." ꯃꯩꯄꯥꯛꯅ, "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩ ꯍꯜꯂꯝꯂꯒꯦ, ꯅꯣꯏ ꯂꯩꯍꯧꯈꯣꯀꯣ." ꯇꯣꯝꯕꯅ, "ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ, ꯅꯪꯍꯧꯔꯔꯣꯏ." ꯁꯨꯝꯅ ꯃꯩꯄꯥꯛ ꯃꯇꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯊꯝꯂꯝꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗꯨꯗ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯩꯄꯥꯛꯄꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯅ ꯂꯦꯞꯂꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯩꯄꯥꯛꯇꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯣꯏꯗꯧ ꯁꯥꯎꯒꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯣꯏꯕꯤꯅ, "ꯏꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯅꯤꯅꯦ." ꯃꯩꯄꯥꯛ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯒꯗꯨ ꯈꯨꯝꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯍꯟꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗ ꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯃꯩꯄꯥꯛ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯆꯥꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒ ꯉꯥꯏꯕꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯅꯥꯈꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯩꯄꯥꯛꯅ, "ꯑꯁ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯃꯤꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯣꯏꯗꯧ ꯁꯧꯒꯠꯂꯒ ꯆꯪꯉꯛꯏ." ꯈꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯃꯁꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯗꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯇꯧꯗ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ, "ꯃꯩꯄꯥꯛ, ꯑꯕꯣꯛ ꯆꯥꯛ ꯊꯥꯡꯇꯣꯔꯛꯑꯒꯦ, ꯆꯥꯔꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯊꯦꯡꯅ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯨꯅꯦ." ꯃꯩꯄꯥꯛ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ, "ꯍꯅꯨꯕꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊꯧ ꯀꯩ ꯂꯩꯒꯦ? ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯆꯥꯗꯕ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯁꯦꯅꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ? ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒ ꯁꯥꯕꯤꯔꯅꯨ, ꯄꯦꯟꯖꯔꯤ, ꯆꯠꯊꯣꯛꯎꯁꯤ, ꯅꯁꯛꯇꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ." ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯩꯄꯥꯛ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯕꯣꯛꯇꯣ ꯈꯪꯏꯪ ꯏꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯒ ꯑꯣꯏꯕꯒ ꯈꯣꯏꯕꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯉꯥꯛꯄ ꯉꯝꯍꯧꯗ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯇꯨꯁꯜꯂꯤ꯫ ꯊꯥꯎꯃꯩꯗꯨꯁꯨ ꯇꯨꯁꯟꯕꯗ ꯃꯨꯠꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯥꯏꯗꯩ ꯅꯥꯈꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯂꯨꯔꯕ ꯏꯕꯦꯝꯆꯥꯗꯨ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗ ꯉꯨꯔꯨꯡ ꯉꯪꯅꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯒ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯟ ꯆꯥꯟꯅꯔꯨꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯀꯣꯛ ꯃꯔꯨꯏ ꯆꯥꯎꯈꯩ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯐꯤꯡꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯏꯕꯦꯝꯆꯥꯅ, "ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯦ? ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯦꯡꯂꯕꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯨꯝꯂꯨꯒꯦ ꯂꯩꯇꯗꯅ ꯊꯕꯛ ꯋꯥꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯆꯕꯦꯡ ꯉꯥꯡꯉꯨꯔꯤꯅꯤꯅꯦ? ꯁꯤꯖꯈ꯭ꯔꯣꯅꯦ, ꯃꯤꯅꯨ ꯈꯥꯡꯅꯤꯅ, ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯝꯗꯦꯗꯣ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯦ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯩ ꯊꯣꯛꯏꯅ ꯇꯧꯖ ꯁꯥꯔꯤꯅꯣ?" ꯈꯣꯏꯕꯤ ꯃꯁꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯒ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯁꯞꯇ꯭ꯔꯗꯨꯒ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯇꯗꯤ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯉꯝꯗ ꯈꯨꯏꯔꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯄꯤꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯇꯩꯊꯣꯛꯆꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯃꯩꯄꯥꯛ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯌꯥꯗ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯃꯕꯣꯛꯇ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫
Ipa hatpi mi hatpi nangdi aigi abungni khandi aina hal oire haibai thabi bani natradi ipa gi laman khumlamgadabani shomdana ngasidi khoibi hena nungaitaba mitkup haibadu oikri asuk kuina lairakpasi masu mamaugi fajadaba wahai watta taduna talakpani tathi tawoina mabu tawbirabasu khoibigi thamoidadi masu mamaugi nungsibadi sang taba khak laikhidri khoibi mapukningda khalli yumni khaluba noroki mafam oiramle isuni imauni nungsiruba yeknaba oina unaba tare ngasigi taibangda lairiba miyoi khodingmak mamit ani loina makpali adubu manaba mit yengdi yengpa ngamde makhata na yumsida aina lairubagi kai kanaruni ay salage masina makhoigi apen manungaibasu oirani asumna khoibi piyong khara yumsinduna makuta usan mairama pairaga yumdudagi khong thangdorakli thongal wangmada leptuna biroina ba mit yengna yumdubu nungsini yenglaga asumna hairakli khoibina yumlai oiriba santhong pungmai leppa laining thau laimarel imasi dabi palempan thaubu mirai ramlaga namomna yumsibu thadokduna satpadi nachadeko aduga matam kuinadagi inkolsibu ngaksenbada nattana aigi isada kaidongduna lairibi imapan thoibi namomgi punsi khongsat harido masi oira male namom chacharukige waise hairamlaga khong thangba horakli sum thoglakpana yumdudagi tapna lapthorakli hamoida fauriba saina aduna henman khibana masada waba sokthaba haibadu madi khoibigi mafamda lairamdi miyoibagi thamoina nung phauna soklabada tauba ngamloidaba karisu laiti haibaduni tasengnamak masu mamauda waraubugi yum thadokduna thoglakpadi natti wangang khodingi khoibina maram oiraga nungaiba ngamdre haidana mamauna tattana hairakliba wafamasina maram oiraga khangba ngamlaktraduna yumdo thadok lamlaga magi makhongna pubo maikaida laklibani ahalgi matam oirabi khoibi magi sangjafam karaiduna haibadi khangba natti shumna ahing aduma haukri ibemsa maipak makhoi mama machadi ngarang ahing khoibi satkre haibasu tumba fabana maram oiraga kari sukhangkidi ayuki matam phana thengselak phauba khoibi magi kadigi thoglakpa kauba laitrabaduda ibemsa sau langduna khoibi gi ka tamna machilda prok sonduna changlakli kari ahangno khangja laksededa nomit na karong sak yunglabasi phauba tumba haugalakriba sibo khulsida nangumbi alsibu lairam khigadro holeng khatpiro laima kolgi mazai bema shumna yamna usit thawoidana manemduda wahaisi hairaga kangkhaldo haidorakpa matamdadi khoibi di famungduda lairamdri ibemsa mami sangdoktuna kadubu sinma thungna khoibi laibraidana yengli adumna yenglamlaga mangolda thoklaktuna laima iduda phamthakri maipak suma sa sengdokpa loiraga mangolda thoklaktuna ibemsa yengna kaidobu yauragi ima ai satpa nangnaba sak thong haikraga yamna wakhal tana phamaga laithomi sibo berane khoi masidi hanubina thongba sakto ai saningdi haiba natro ibemsa na hai yare jagat ngangakano taningdre thabak salinena ahing nongyaida hanjelani sak saroide oiradina hapkano dum hairamu kayam koire nangna asumna tawra isa nangi ngarangi sak sarukto adu heksaruro ai thongba amuk ngamlaroi hanubi lairamdabagi matha sabaga maipakna madui hanubiduna ayuksida kai satkrabjano as yarese aduda kok thadarano masana phalubdabagi kairakdana yom thadoklaga mafam amada satkibasu oiramni lairamdrido yam pharabani biamsana satpu satkhadi phaina mi phattabagi haunabi mafam amada sina thoklamlo khulgi miya mamangda aikhoise phattana hekta khanbi khigadawribani maipakna hojik phaugi oinadi sidriba natro imagi wado hanubiduna siramledana pau taraba matamda khanasi ai thabak chale shumna maipak bungo tomba makeup kharagi matungda sauthoi hoigi mayumda makhoi punna thonglari
Sauthoi tu nawa kana pham lairi ba ka du da Sauthoi thoklak pa ngai na lai adum na sumpham du na lairi ngai Sauthoi na khoi lak le da na ngasi na lai khoiram ga da ba mi kayam lai ba mathang manau ngai na noi na silaga thamo bungo na adu khura makha le kai gi ta da phairendo magi masani pa du layok tinok pa yaw ba mali hai atai de yenglu rasu phaba ngamdre da na wari tor ine aduda aina khuradi yengladi yamna thuna phagani angangdu khuragi nakta purakna ba hairubada angangdu purakpa yadaw mande magi loinabi oina thara age dan hairai Sauthoina makha lai kai gi phairen haisi yamna laira ba yum sabu chatpadoro aduga de pushalakanuda matam mangba pamui silsu yamna pibi wa ngamgada ba sulaita tombana khura adugi laira ba phairen du natine ai khoina haijari sina lawyam chaba phairen ina khunbaduni awang leikai da di phairen si ani subani wahai du taba da Sauthoi nok fet tawraga ha adu iradi yaini hai adu go masyal yam paiba mido kharayam pushala une noina mi leptana pushala likai kurana khangna noi gi sel watana pigani aduga khul sidanya kari pau legi haibadu su khara kupna tijallo adu wairagati imungdugi maramda yamna lai khoiramba yare dana mai pakna hoi khura adugi di kemta khanbirunuda ai khoina phana ba silak lagi Sauthoina phare adudi na khoi shuna thau tawsaruro mi laknare hai kandane ai bu koro ko Sauthoina tawri ba thabak sina amai ba sinpham mingonda oida ba khara haisilaga sel pai ba mi oidagi sel yam lokthoptuna lai khoiram bagi namada aran ba lambi da sel tali bungo tomba maipak makhoina tawri ba thabak sina Sauthoi gi mateng pangna ba laibani khuladu da lairi ba mi oi singi imung adu da thokleri ba thodok singadu kupna thijanduna Sauthoi da pau tamlammi ta siang haira ba da Sauthoi atamba amai bani laimit uba lai kaidong ma misakti natti aduna makhoi ahumna pau tamlaraga imungdu da thokliba thodok singdu khanglaba matung mami wisallaga yamna khangba uba gom laibau piga dawribani Sauthoina haiba hairabadi laitin thadok thajin tauba lai phataba sanaba masini sumna mitko kharagi matungda maipakna khura tada phairengi loina bi itaima thajadu khurabu unabala huina Sauthoi hai ai thoklak lage asumna Sauthoi imungdagi thoraklare hairaga mangolda famlaga lairi bi thajengna ibema gari tana si haiba thajana Waja MAIBA aigi isani pado layo pa yauri barakai dauri bono khangdi machinna murum sola katalai amuk no amuk kap ahingi matam oiragani heli ki haidana senki ki tawbasu ai wakhalga amata tajadre osa Sauthoina ibi amagi angangdugi pokpa numit amadi mamingna kari kauba haibiro ai kupthana mukta yengsage Tajana mamingna thoiba kawi mapok numitti yumsa kaisani hosa adumna hairakpaga Sauthoi mamit wisendona ngai hakti mawong mana tuminna lai sumno wiselamba mamit adu tapna pangthoraktuna Sauthoina ibe magi isani pasidia migi posyam suma sada laira adugi suma takta anam yamna kanba tanthokpa pak hek salu yadaba lai phataba masu uknarurena ani siya chinnabaduna ninya maram oiraga machilda soiro loliba ngai hak laita kia khangnaina lairibasa masigini angangse kupthana yenghaudrabadi udong thiba tarakanibo thaja pakhatna adudi kamain tawni tadana aigi isani pasibu magi hanagi punsida hanjalaknaba amukta mateng pangbiyo Sauthoina aduda ibema matam chi khara sangadawina ngasi ekta lai khoiramlaga angang si phani haibadi laite phattaba laise tainabadani ludoise amigi posiam dusu masadagi khaidoktaba yaroi thajana tada aigi isasida phara loira sangning matam changja senu tadagi awama sune aina matik sana tausagani tadana aigi isagi pusibu amukta kanbiyo waisi hairaga thaja kaptuna Sauthoi gi makhong sokna korumli Sauthoi suma pukningda momon noksay Sauthoina ibema adumna tawgono nungaiti
ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯅ ꯐꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯒꯅꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯈꯤꯒꯦ ꯊꯥꯖꯅ ꯍꯣꯏ ꯗꯥꯗꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯁꯨꯝꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯊꯥꯖꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯐꯥꯏꯔꯦꯜꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯦꯗꯅ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯎ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯕꯒ ꯉꯁꯥꯏꯗꯩ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯣꯏꯕ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯉꯔꯪ ꯉꯔꯪ ꯉꯪꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯈꯥꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯂꯥꯏꯁꯣꯜ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕ ꯇꯝꯅ ꯂꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗꯗꯤ ꯁꯥꯎꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯒꯤ ꯈꯧꯔꯤ ꯆꯔꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯦꯠꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯐꯥꯏꯔꯦꯜ ꯊꯥꯖ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯎꯆꯤꯟ ꯅꯥꯆꯤꯟ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯗꯤ ꯉꯝꯂꯤ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯐꯥꯏꯔꯦꯜꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯊꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯂꯣꯛ ꯀꯥꯡꯈꯨ ꯈꯨꯔꯒ ꯁꯥꯎꯅ 이봉아 너희 나사니빠세 가나드노마 ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯥꯌꯦꯡꯅꯕ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯑꯅꯨ ꯉꯥꯎꯕꯨ ꯉꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯨ ꯇꯧꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯐꯤ ꯀꯜꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤ ꯊꯥꯖꯅ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯈꯥꯝꯖꯔꯕꯁꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕ ꯇꯧꯗ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯋꯥꯡꯃ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯐꯝ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯆꯪꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥꯗꯨ ꯊꯣꯡ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯈꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯁꯤꯠ ꯆꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯁꯨ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯒ ꯅꯪꯍꯧꯗ ꯉꯛꯅ ꯃꯤꯠꯀ ꯌꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯩꯄꯥꯛꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯨꯔꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯧꯕ ꯊꯦꯡꯅꯗ꯭ꯔꯤꯅꯦ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯐꯖꯅ ꯍꯪꯂꯁꯤ ꯁꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯥꯄꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯆꯤ ꯑꯃꯗ ꯄꯩꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯐꯝ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯁꯥꯗꯣꯡꯅ ꯁꯦꯝꯂꯕ ꯂꯥꯏꯙꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯂꯇꯣꯜ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯞꯄꯤ ꯂꯥꯏꯙꯤꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯩ ꯊꯥꯈꯤꯕꯒꯤ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯥꯏꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯥꯕꯧ ꯃꯇꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯤꯟꯕꯟ ꯃꯌꯥꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯙꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯤꯟꯖꯜꯂꯤ ꯗꯨꯝꯅꯤ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯂꯥꯏꯙꯤꯗꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯐ꯭ꯔꯪ ꯐ꯭ꯔꯪ ꯆꯣꯡꯏ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯦꯝ ꯅꯧꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯅ ꯄꯣꯊꯥꯍꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯣꯏꯕ ꯎꯏꯁꯜꯂꯝꯕ ꯃꯃꯤꯠꯇꯣ ꯉꯥꯡꯁꯪ ꯉꯥꯡꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯍꯧꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯩꯅꯥ ꯐꯪꯕꯒꯨꯝ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯂꯣꯡꯊꯦꯛ ꯊꯦꯛꯂꯒ ꯋꯥꯡꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯏ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯥꯖ ꯐꯩꯔꯦꯟ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯑꯍꯧꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯥꯖꯗꯤ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯐꯩꯔꯦꯜꯁꯨ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯥꯖꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯄꯥ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜꯒ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯕꯣ ꯐꯩꯔꯦꯜꯅ ꯃꯃꯥ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯂꯧ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯥꯖꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯧꯈꯤꯁꯤ ꯁꯨꯝꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯕꯨ ꯐꯥꯊꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯅꯝꯊꯔꯒ ꯊꯝꯂꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯅ ꯁꯥꯕꯧ ꯃꯇꯨ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏꯙꯤꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯡꯖꯜꯂꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯠꯇꯣꯛ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯋꯥꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯂꯤ ꯆꯩꯅꯥꯗꯨ ꯀꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯊꯣꯏꯕ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯁꯣꯔ ꯆꯥꯎꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯍꯣꯜꯂꯝꯂꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯑꯁꯤꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯏꯔꯦꯜꯁꯨ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯉꯥꯏ ꯇꯧꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯖꯗꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯅ ꯉꯈꯥ ꯅꯪ ꯑꯃ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯣꯠꯈꯤꯅꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯔꯛꯄꯩ ꯁꯨꯝꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯃꯄꯥꯟꯂꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯐꯝꯊꯔꯛꯂꯤ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯅ ꯐꯖꯔꯦ ꯍꯩ ꯁꯨꯃꯥꯡꯒꯥꯁꯦ ꯅꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯍꯦꯛ ꯂꯪꯉꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯁꯦꯜ ꯄꯤꯒꯗꯕ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯉꯥꯏꯔꯣ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕ ꯃꯤꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯦ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯈꯨꯔꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯏꯇꯩꯃ ꯊꯥꯖ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗꯣ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯍꯧꯔꯒꯦ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯕꯣ
ꯁꯥꯎꯊꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯌꯦꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗꯅꯦ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯆꯪꯒꯗꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯩꯔꯦꯟꯅ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯊꯨꯅ ꯐꯍꯟꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯀꯨꯏꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗ ꯌꯦꯡꯂꯁꯨ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯍꯧꯔꯤ ꯊꯥꯖꯅꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯗ ꯌꯦꯠꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯗꯨ ꯈꯔꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄꯤꯒꯦꯗꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯩ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ ꯐꯩꯔꯦꯟꯒꯤ ꯋꯥꯇꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯐꯩꯔꯦꯜ ꯆꯟꯆꯠ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯃꯈꯣꯡ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯂꯤ ꯐꯩꯔꯦꯜꯅ ꯗꯥꯗꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯅ ꯇꯥꯗꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯑꯣꯏꯍꯧꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯁꯦ ꯇꯥꯗꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯅꯥꯎꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯗꯤ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯠꯀ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨꯒ ꯐꯩꯔꯦꯜꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤꯗ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯅ ꯐꯩꯔꯦꯜ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯅꯤꯅꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯤ ꯐꯅꯕ ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯡꯂꯣꯏ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯉꯧꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯒꯤ ꯆꯨꯔꯤ ꯇꯥꯐꯝꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯐꯅꯤ ꯂꯥꯌꯦꯡꯂꯒ ꯁꯦꯜꯁꯨ ꯇꯞ ꯇꯥꯡꯉꯩ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯐꯔꯛꯄꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯅ ꯊꯋꯥ ꯁꯥꯗꯈꯩ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯊꯥꯛꯇꯗꯤ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯍꯟꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯇꯝꯅꯅ ꯁꯥꯎꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯅꯣ ꯁꯦꯜꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯒꯦ ꯌꯥꯎꯅ ꯂꯧꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕꯗ ꯆꯪꯈꯤꯕꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯈꯨꯂꯧꯗꯣ ꯑꯇꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯗꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯈꯤꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯃꯥꯗꯨ ꯐꯔꯗꯤ ꯈꯟꯅ ꯆꯪꯅꯤꯡꯕ ꯁꯦꯜ ꯆꯪꯖꯔꯁꯅꯨ ꯐꯔ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯈꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯈꯣꯏꯕꯤꯒꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯩꯄꯥ ꯁꯥꯕ ꯅꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯈꯣꯏꯕꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯁꯤꯟꯐꯝꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯠꯄꯁꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯆꯕꯦꯡ ꯉꯥꯡꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯇꯧꯔꯅꯨ ꯅꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯉꯥꯡꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯈꯨꯅꯕꯅꯤ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯃꯤꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯑꯩ ꯁꯤꯡꯉꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨꯅꯦ ꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯒꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥꯁꯥꯡ ꯉꯥꯡꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯣ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜꯗꯨꯗꯤ ꯁꯤꯡꯂꯛꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯁꯦꯜꯗꯨꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕꯒꯤ ꯁꯤꯕꯗꯅꯦ ꯁꯤꯡ ꯂꯩꯅꯕ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯣ ꯁꯛꯇ ꯑꯁꯤꯒ ꯑꯁꯨꯛ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯤꯟꯐꯝꯁꯤ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯇꯣꯛꯎꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯂꯩꯕꯁꯤꯅꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯉꯝꯍꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯐꯩꯔꯦꯜꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯐꯩꯔꯦꯜ ꯅꯪꯁꯨ ꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯔꯝꯂꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ ꯃꯈꯜ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯣ ꯑꯩꯅ ꯐꯅꯕ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯦ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯂꯛꯂꯒꯦ ꯁꯤꯗꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯩꯔꯦꯜꯁꯨ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯝꯗ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯍꯣꯏꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯐꯝ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯤ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯁꯨꯕꯗꯒꯤ ꯆꯣꯞꯄꯦꯗꯅ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯗ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯇꯣꯛꯄꯅ ꯐꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯁꯤꯟꯐꯝꯁꯤ ꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯖꯁꯅꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯣꯛꯈꯤꯔꯣꯏ ꯑꯋꯥꯕ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯒꯅꯦ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯁꯨ ꯇꯜꯂꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯅ ꯑꯩꯁꯨꯅꯤꯅꯦ ꯋꯥꯗꯅ ꯁꯦꯜ ꯐꯪꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯖꯈꯤ ꯇꯣꯝꯕꯁꯨ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯐꯩ ꯈꯟꯗꯅ ꯂꯩꯖꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕꯒꯨꯝ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯣꯝꯕꯗꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯆꯪꯗꯕꯤꯗ ꯐꯩꯔꯦꯜ ꯍꯣꯏ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯐꯩꯔꯦꯜꯁꯨ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯑꯃ パイꯔꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯐꯩꯔꯦꯜ ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯏꯉꯛꯉꯛꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯣꯝꯕ ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯂꯥꯎ ꯆꯪꯍꯧ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯝꯕꯕꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯀꯧꯁꯟꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯩ ꯊꯥꯖ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗꯨꯗ ꯉꯥꯊꯔꯒ ꯀꯞꯂꯨꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯏꯄꯣꯝ ꯄꯣꯡꯈꯩ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯦ ꯊꯥꯖ ꯇꯞꯅ ꯇꯣꯝꯕ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯂꯦꯗꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯅꯥꯎꯁꯤꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ
Tombana Itaima Isiksi isibu thoibadi potharibra Thajanga saitho kiba thaudok tu tomba da tamlammi Tomba thajana tamlakliba wadu taraga masada tu sungba khangaudi Makutna yongliba tu singadubu nanthajai Phairelna Khangdre tomba nanau se pharakhigadra haiba Ngasai tada sauthoi hoida laklamliba nipi anidugi mahongduda Nayambagi wakhalse yamna samamnei Hadubu inaudi sauthoi laiba oibanina sauthoi maramda khanglamgani haina thajai Inaugi oiba mochu phongdu isilei naw afafata tanasi sauthoi na aigi sani pasibu tasengna phan mangamgadra Ailengi hairakliba waduda tomangai hakti tuminna lei asengba hayobana chumgani khalli Aisu taururiba thabakse minambani khangi Adubu aigini haibada kanasu leitaba oibana Asoi aran chumthokpinaba kanasu laikhidi Aduna tadaga itaimagada sengmasi hairaga aina kari taugani haibasu makoida hanglagi Thajana Tomba nangbu kaidauragena ungduna lairidubo Nang tadana hairisi pakum piyudana Tombana tada itaima nanaubu warauganuko Asengbanu nanaw tada itaimagi mafamda haidoksarage Shumna tomba sauthoi makoiga kari mari lainai amadi makoina tauriba thabaksina karino haibana singba mayek sengna matai manaugi mafamda haidoklami Tombana tada itaima nanaubu lanadi khanbinuko Thamoi sengna tomana hairakliba waduda Phairel su thajasu warauba tauda hairakli Phairelna Tomba Aranba lambida salurabasu soire khanglakpada semdokningba phauriba nangi wakhalondo Nayambana thagatli kaigi warau tauribano Thajana Inauna matam sana asengba haibirakpase Aikhoigidi laibak yamna phabani Nangna asengba hairamdaba taradi Ngasai sauthoi hoida lai hairiba nupidugi thaudokto Aikhoida su thoklamba yai Adubu haujikti khanglabanina Aikhoisu mangonda isasi ngalaroi Phairelna Adubu tomba Nangdi sauthoigi manakta chatluran Nangsu nongmadi soidanane khudongthiba tarakani Thajana Makhoi tada warise yam lure Amaromda sauthoigi aron athum khangba oibaninane Tomana chattaba taradi Madi amaiba oibanina khudongthiba tarakpasu yai Aduna chatpadi chatlo Megi pau lauthok lausingi thabaktudine yaururana Hai singna laithoklaga layo Tombana Hoi taima Adumna tauragi Phairelna Tomba Isani basi hayeng layenglaba Isi khoibigida puragi Tombana Adugi wado haigi tauraga kawida tada Aikhoi abu khoibidia Ngasai ayuk lairamdre haidana Itahu may pakna ngasai oza sauthoigi inkol sengdokpada wari taurai Aduna tada itay mohoigi ipamlomdagi Akang ahiyama tanaraga angang siyeng thokpiyo Ngasi ahing sidi koiso laikham taraga angang dugi manakta lengdana laibiyo Matanda thadokbigano Pamangda achang mamay thanduna thambiyo Phairelna nangna hairibadu sumi Aikhoidi wakhalga oirodre Koiso laikham se sigumbadadi yam kanabani Shumna tomba suwari sanaba loiraga mayumda hankri Somda saktok laba matung may paki kada sanglaklaga ibiyam sana Nangbo nga si sel pang ni haikibaday niya Karay sel do pirao Nang napahiraga yutak padaloisin kinabani May pag na Ima Sel do pira adi nga say ni ima do pira dabani Matam karang ngayro hairagi Lahi ko'y ramamiso nga sidi kanam lakti Ibiyam sana Yari to Nanggi tabak to Oy gani tajaraktre Ado isaruk ato pa tabak amayemo Ado may nasumtaw edi kamay ni yung puyadoy no Ibiyam sa ngang na nakadadagi tokri Shomda na tarik na Bunga Nang natawriba tabak to imadi yaningdi Hanadagi hayriba duni Hayengdagi tabak to satpayaroy Karigomba hayriba silawdada na satpatara di niya Imayom sithadok to na satkini Shom na matam karagitongda Nung tigilak lamamakoy ohumsu Laktaba kuirak labaduda Sauthoi manggolda famlaga wakhal khalli Makoy ahumdusu kaidahuwa yawrom no khangde Ngasi numit marini mangandi susilakle Makoy na laktrisi Ay na selfie dabaduda Shawda na laktrip chatla Hantak tilay koy rambasu kanam lakidre na
ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯥꯏꯔꯦꯜꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯐꯩ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯁꯤꯡꯈꯣꯜꯗꯅꯤ꯫ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗꯨꯗ ꯊꯥꯕ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯈꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯊꯥꯕꯅ, "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯅ ꯍꯪꯒꯦ ꯈꯟꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯃ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯦ, ꯍꯪꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗ." ꯈꯣꯏꯕꯤꯅ, "ꯏꯆꯥꯅ ꯍꯪꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯪꯗꯣ ꯏꯃꯥꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯂꯩꯇ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯍꯪꯉꯨ, ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯥꯔꯦ." ꯊꯥꯕꯅ, "ꯏꯃꯥꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯊꯟꯇ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯣ?" ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯃ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯊꯦꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯈꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯁꯛꯅ ꯊꯝꯕꯤꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯣꯏꯕꯤꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯃꯤꯇꯣꯞꯅꯤ ꯈꯟꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯄꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯖꯩ꯫ ꯊꯥꯅꯤꯜꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯕꯣꯛꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯅ꯫ ꯈꯣꯏꯕꯤꯅ, "ꯑꯩꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯏꯃꯧꯒ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯂꯩ꯫ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩꯇꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯂꯤꯔꯒꯦ ꯇꯥꯔꯣꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯆꯍꯤ ꯅꯧꯅ ꯂꯥꯏ ꯀꯥꯏꯗꯣꯡꯈꯤ꯫ ꯌꯨꯝ ꯀꯩ ꯄꯥꯟꯗ ꯂꯥꯏꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯕ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯏꯆꯦ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯀꯨꯜꯗ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯝꯗꯥꯏ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯏꯆꯦꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ." ꯈꯣꯏꯕꯤꯅ, "ꯏꯆꯦ ꯂꯦꯝꯕꯤ, ꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯝ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯔꯤ ꯉꯥꯎꯔꯤ, "ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯆꯒꯠ ꯆꯒꯠ ꯀꯧꯗꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯨꯅꯦ, ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯁꯛ ꯏꯐ ꯐꯖꯈꯩ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯁꯟꯕꯅ ꯐꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ." ꯈꯣꯏꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯐꯩꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯀꯞꯂꯨꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟ ꯁꯤꯔꯤ ꯁꯤꯔꯤ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ, "ꯍꯩꯃꯥ ꯈꯣꯏꯕꯤ, ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯦꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯦ ꯇꯥꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏꯗꯅ ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯪꯉꯛꯑꯣ, ꯐꯤꯗꯥꯁꯤꯗ ꯐꯝꯃꯨ꯫ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅꯅꯦ, ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯠꯂꯒꯦꯗꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ." ꯈꯣꯏꯕꯤꯅ, "ꯏꯆꯦꯅ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯁꯤꯅ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥꯎ ꯐꯪꯅ ꯐꯪꯅ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯆꯤꯟꯕꯒ ꯂꯩꯔꯒꯦ?" ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ, "ꯈꯣꯏꯕꯤ, ꯏꯆꯦꯅ ꯆꯤꯡꯉꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏ ꯂꯦꯞꯄꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯁꯤꯟꯐꯝꯁꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯆꯠꯆꯨꯝꯗꯕꯩ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯉꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄ ꯋꯥꯉꯥꯡꯗ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯉꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯁꯪꯒꯣꯏꯁꯤꯗ ꯈꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯅꯤ." ꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯉꯁꯥꯏꯗꯩ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜ ꯃꯔꯨꯝꯗꯨꯗ ꯂꯨꯝꯂꯒ ꯇꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯈꯪꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯉꯥꯌꯥꯛ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯈꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯆꯠꯂꯒꯦꯗꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯀꯔꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯎꯍꯧꯗꯦ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯐꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯧꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯪꯗ ꯊꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯨꯕꯤꯔꯤ꯫ ꯈꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯈꯥꯝꯇꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯩ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯕ ꯍꯦꯟꯈꯤꯕꯅ ꯈꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯏꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯎꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯁꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯐꯨꯔꯝꯕꯗꯨ ꯇꯣꯛꯊꯣꯛꯂꯒ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯒꯤ ꯀꯥꯆꯤꯜꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯊꯤꯕꯒꯤ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯈꯣꯏꯕꯤ ꯌꯦꯡꯂꯒ, "ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯈꯣꯏꯕꯤ, ꯅꯪꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ꯫ ꯏꯆꯦꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕꯗꯤꯅꯦ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯅꯆꯥꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯌꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯎꯀꯣ." ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯂꯋꯥꯏꯗꯨꯗ ꯌꯣꯠꯆꯩ ꯑꯃꯅ ꯊꯣꯝꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯈꯣꯏꯕꯤꯅ, "ꯏꯆꯦ, ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯂꯦ!" ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯎꯕꯒ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯈꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ, "ꯈꯣꯏꯕꯤ, ꯅꯪ ꯄꯟꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯅꯨ, ꯆꯠꯂꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕꯁꯤ ꯇꯥꯔꯅꯤ."
ꯈꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜꯒ ꯃꯥꯡꯉꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨꯗ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯈꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗ ꯉꯁꯥꯏꯗꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯃꯆꯤꯗ ꯇꯨꯝꯍꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯂꯧꯈꯠꯇꯨꯅ ꯄꯨꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯈꯣꯏꯕꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯐꯥꯎꯗꯣꯛꯂꯒ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯆꯦꯟꯕꯣꯏ ꯆꯠꯄꯣꯏ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯐꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯌꯣꯠꯆꯩꯗꯨꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯐꯥꯎꯔꯦꯡ ꯂꯦꯡꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯆꯩꯅꯥꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯇꯟꯗꯟ ꯄꯥꯏ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯕꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯨ ꯀꯂꯛ ꯄꯦꯟꯕꯒꯨꯝ ꯈꯥꯡꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯆꯩꯅꯥꯗꯨ ꯈꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯌꯣꯠꯆꯩꯗꯨ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯨꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯒꯤ ꯋꯥꯅ ꯁꯠꯇꯣꯛꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯍꯧꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯊꯤꯟꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯗꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯗꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯣꯏꯕꯤꯗꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯈꯣꯏꯕꯤꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯃꯤꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯥꯃꯥꯅ ꯏꯆꯦ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯗꯨ ꯂꯩꯕꯨꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯀꯣꯏꯊꯥ ꯊꯥꯔꯕꯅꯤꯅꯅꯦ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯆꯥ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦꯗꯅ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯅ ꯇꯥꯃꯥ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯗ ꯈꯨꯠ ꯊꯤꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯨꯗ ꯅꯊꯧ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯣꯏꯕꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯀꯅꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤ ꯊꯤꯒꯠ ꯂꯩꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯤꯠꯈꯨꯕꯤꯅ ꯍꯩꯃꯥ ꯏꯆꯦꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯅꯅ ꯉꯥꯎꯔꯦꯗꯅ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯕꯤꯕꯅꯤ ꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯁꯥꯎꯐꯝ ꯊꯣꯛꯀꯦ ꯐꯖꯔꯦꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯨꯜꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯆꯥ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯆꯥꯖꯦꯟꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯁꯦ ꯇꯥꯃꯥꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯗꯨꯗꯤꯅꯦ ꯐꯤ ꯁꯦꯠꯂꯨꯕꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯤꯡꯅ ꯁꯤꯔꯕꯅꯤ ꯃꯣꯏꯁꯤꯗꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯗꯣ ꯂꯩꯕꯨꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯍꯥ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅꯅꯦ ꯍꯦꯡꯉꯥ ꯇꯧꯔꯒ ꯇꯥꯜꯂꯛꯄ ꯁꯦꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅꯅꯤꯅꯦ ꯅꯆꯥꯅ ꯂꯝꯆꯠ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯔꯛ ꯄꯤꯕ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯉꯝꯃꯅꯤ ꯃꯤꯠꯈꯨꯕꯤꯅ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯇꯥꯃꯥ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯤꯒ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯨꯀꯠꯆꯩ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯇꯥꯃꯥꯒ ꯃꯤꯠꯈꯨꯕꯤꯒꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ ꯃꯌꯨꯝ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨꯁꯨ ꯉꯥꯎꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯆꯨꯔꯤ ꯇꯥꯐꯝꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯏꯃꯥꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯤꯠꯇ ꯊꯛꯀꯦꯕ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯃꯊꯕꯥꯛꯇꯨ ꯈꯪꯐꯥ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯣꯔ ꯈꯪꯊꯤꯟ ꯊꯤꯡꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯤꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯈꯣꯏꯕꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯔꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯁꯤꯡꯀꯣꯟꯗꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯈꯪꯊꯥ ꯊꯥꯗꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯈꯣꯏꯕꯤꯅ ꯏꯃꯥ ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯁꯣꯔꯗꯨ ꯁꯥꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯍꯣꯟꯊꯣꯛꯁꯤ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯃꯄꯤꯔꯥ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯔꯝꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯇꯞꯅ ꯎꯏꯁꯟꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯄꯗ꯭ꯔꯥꯛ ꯇꯥꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯤ ꯈꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞꯇꯨꯗ ꯈꯪꯂꯤ ꯃꯃꯥꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯥꯕꯣꯡꯕꯤꯗ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯅꯥꯁꯤ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯣꯏꯕꯤ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ ꯁꯨꯝꯅ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯈꯣꯏꯕꯤꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯉꯟꯅ ꯀꯥꯏꯅꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯃꯥ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯅ ꯈꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯋꯥꯅ ꯌꯣꯛꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯁꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯂꯝꯆꯠ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯕꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯌꯣꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯌꯥꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯋꯥ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯐꯅ ꯆꯨꯝꯂꯕꯁꯨ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯇꯥꯍꯟꯗꯨꯅ ꯊꯑꯣꯏꯈꯩ ꯃꯊꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯃꯤꯅ ꯁꯤꯕꯅ ꯆꯤꯟꯗ ꯁꯥꯅ ꯁꯤꯕꯅ ꯈꯨꯡꯒꯨꯜꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯂꯩꯇꯣꯜꯗ ꯁꯔꯨ ꯄꯥꯟꯗꯦ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯑꯆꯨꯝ ꯑꯔꯥꯟ ꯈꯪꯗ ꯉꯥꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯋꯥꯗꯨꯅ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯄꯣꯔꯒ ꯈꯣꯏꯕꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯨꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯇꯥꯃꯥ ꯃꯤꯠꯈꯨꯕꯤ ꯇꯥꯟ ꯆꯥꯅꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯔꯤ ꯇꯥꯃꯥꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯔꯣ ꯈꯣꯏꯕꯤꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯂꯩꯔꯨꯕꯅꯤ ꯃꯤꯠꯈꯨꯕꯤꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯌꯨ ꯂꯩꯁꯥꯅ ꯃꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯑꯣꯏꯔꯦꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯏꯆꯦꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯃꯟ ꯑꯣꯏꯗ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯇꯥꯃꯥꯅ ꯃꯆꯥ ꯋꯥꯔꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯃꯥꯗꯤꯅꯦ ꯄꯣꯂꯣꯏꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯇꯦꯜꯂꯤꯗꯨꯅꯤ ꯈꯣꯏꯕꯤꯅ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯊꯕꯛ ꯂꯩꯔꯝꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯁꯪꯉꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯋꯥ ꯑꯃꯇ ꯇꯥꯟꯅꯁꯤ
ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯕ ꯋꯥꯅꯤꯀꯣ ꯂꯥꯛꯇꯕ ꯇꯧꯅꯣ ꯇꯥꯃꯥ ꯃꯤꯠꯈꯨꯕꯤ ꯈꯣꯏꯕꯤꯅ ꯁꯥꯎꯅꯕ ꯈꯠꯅꯕ ꯍꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯎꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯈꯣꯏꯕꯤ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯅꯣꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯄꯤꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯧꯁꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯆꯃꯝꯅꯕ ꯐꯥꯎꯍꯟꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯥꯃꯥ ꯃꯤꯠꯈꯨꯕꯤ ꯈꯣꯏꯕꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯃꯜꯂꯤꯕꯤ ꯈꯣꯏꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯑꯣ ꯐꯤꯗꯥꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯝꯃꯣ ꯇꯥꯃꯥꯅ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯃꯜꯂꯤꯔꯅꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯈꯣꯏꯕꯤꯅ ꯍꯣꯏ 이돔ꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯩ ꯆꯥꯅꯤ 이돔ꯆꯥ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗ ꯇꯥꯃꯥꯅ ꯀꯩꯕꯨ ꯆꯥꯔꯨꯅꯤ ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯅꯤ ꯈꯣꯏꯕꯤꯅ 이돔ꯆꯥꯁꯨ ꯋꯥꯔꯝꯅꯤꯀꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒ ꯉꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯈꯨꯔꯥꯇꯣꯟꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ 이돔ꯆꯥꯅ ꯋꯥꯔꯝꯅꯤꯒ ꯈꯪꯗꯈꯩ ꯈꯣꯏꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯃꯥ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯐꯠ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯥꯡꯉꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯏ ꯃꯤꯠꯈꯨꯕꯤꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯣꯏꯕꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯁꯦ ꯁꯤꯃꯛ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯈꯣꯏꯕꯤꯅ 이돔ꯆꯥꯁꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯦꯀꯣ ꯈꯨꯔꯥꯅ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥ ꯁꯥꯡꯂꯨꯏ ꯍꯥꯏꯕꯩ ꯈꯨꯔꯥꯗꯨꯁꯨ ꯈꯨꯜꯗꯩ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯠꯈꯨꯕꯤ ꯈꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯈꯣꯏꯕꯤꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ 이돔ꯆꯥ 미오이버세 마사기 아소이버디 ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯃꯤꯋꯥꯒꯤ ꯀꯜꯂꯕ ꯃꯍꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯌꯨꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ 이돔ꯆꯥ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯐꯪꯗꯅꯗꯤ ꯇꯣꯛꯂꯣꯏꯀꯣ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯁꯤꯡꯎ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯂꯝꯆꯠ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯌꯣꯛꯆꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯦ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯠꯈꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯈꯣꯏꯕꯤꯅ ꯃꯁꯤꯅꯤ 이돔ꯆꯥ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯍꯪꯂꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯂꯝꯆꯠ ꯆꯠꯈꯤꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯑꯔꯥꯟ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯤꯕꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯎꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯥꯃꯥꯅ ꯈꯣꯏꯕꯤꯌꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ 이돔ꯆꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯤꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯏꯊꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯤꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛꯇ ꯑꯍꯩ ꯑꯄꯥ ꯁꯥꯗꯅ ꯈꯨꯠ ꯊꯤꯟꯖꯤꯟꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ ꯑꯩ ꯇꯣꯛꯂꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯍꯧꯔꯤ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯍꯩꯅꯕꯤꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒꯦ ꯉꯁꯤꯗꯩ ꯃꯤꯠꯈꯨꯕꯤꯅ ꯈꯣꯏꯕꯤꯌꯥ 이돔ꯆꯥꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯤꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯁꯤ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ 이돔ꯆꯥ ꯍꯣꯏꯅ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯗꯨꯅꯅꯦ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯇꯥꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯔꯅꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ 이돔ꯆꯥ ꯍꯣꯏꯅꯅꯦ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂꯒ ꯑꯉꯥꯡꯈꯩꯁꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤ ꯂꯦꯛꯄ ꯂꯥꯛꯂꯗꯣꯏꯅꯤ ꯈꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯔ 이돔ꯆꯥ ꯃꯤꯠꯈꯨꯕꯤꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯅꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯥꯛꯉꯟ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯒꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯨꯀꯣ 이돔ꯆꯥ ꯍꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯏꯆꯥ ꯆꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎ ꯈꯨꯜꯗꯨꯒꯤ 이돔ꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯁꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯩꯅ ꯌꯣꯛꯆꯕꯗꯣ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯥꯔꯦ ꯐꯥꯔꯛꯂꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯟꯅꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯤꯋꯥ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯇꯥꯊꯤ ꯇꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯥꯊꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯍꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯏꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯄꯤ ꯀꯪꯗꯅ ꯂꯦꯟꯈꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯤꯄꯥꯗꯣ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯌꯨ ꯊꯛꯇꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯆꯩ ꯉꯥꯡꯕ ꯂꯦꯞꯈꯤꯗꯦ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯈꯣꯏꯕꯤꯅ 이봉아 ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯨ ꯊꯛꯄꯗꯨ ꯂꯦꯞꯂꯣ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯅꯁꯥꯁꯨ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯅꯁꯥꯗꯨ ꯁꯣꯛꯂꯅꯤ ꯅꯆꯥꯁꯨ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤꯁꯨ ꯈꯔ ꯈꯜꯂꯨ ꯇꯥꯡꯕꯅ ꯑꯩꯅ ꯌꯨ ꯊꯛꯄ ꯊꯤꯡꯂꯤꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯌꯨ ꯊꯛꯏꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯑꯃ ꯐꯪꯖꯔꯨꯕꯗꯩꯅꯤ ꯈꯣꯏꯕꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯥꯎꯅꯕ ꯋꯥꯅ ꯌꯣꯛꯆꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯍꯩꯔꯣ ꯉꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ 이뱀ꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯃꯤꯃꯥꯡꯗ ꯃꯥꯏ ꯊꯝꯐꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯦ ꯅꯃꯥꯗꯨꯅ ꯅꯅꯦꯝꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯁꯥꯊꯦꯛ ꯇꯝꯂꯨꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯍꯦꯡꯉꯣ ꯇꯧꯔꯨꯔꯒ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯁꯦ ꯄꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯅꯅꯦ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯁꯤꯡꯖꯥ ꯌꯩꯔꯦ
hingna siba haibado imagi hangtaktagi oiribani aikhoise khoibina ima uibema asengba karino khangdana wa ngangano mi wa lauraga nangna aibu hunduna nganglaga maduda noina thajarido achomba natte hairiba mido imagi nakta purau ai sapchana wari sanage tangbana narau saung lairaba hanubi nangna aigi sinsina imaga kaunangeda hanubi naram sati ludraga hairap liba mido wafangna bagasu pambi shumna migi tinsipam oigadau lairadina aibu fitlengaidigi hatok pirambo yadro matangi namitta ichani pado yu thangmanbadagi ikeng otharakduna kanba ngamda aroiba oiki ibemsan hausikti hanubiya nang pelaba natro nangbu aina kaidongda nungsibasu ngamloi mitodagi hauna isu saurakla phauba mama macha manaduna aina isani pa hatpani haidana iral sibiduna isuduna su aibu yeknabagum khanduna changlaba matamche icha imau isu makoigi minungsi phangdana lelakibani thabana imabu lana uriba makoigi mafamda asengba haidoklamlabadi kharasu phagadabani khoibina ibema minabu lana uge yauna ukrabadi asengba chatpa mina phana oirabasu semdokluba kaidaunungda yaroi kai phau lali sumi haibadudi matamna purakadabani thanilna hoida abu aduda luna khanchiloranu hauchikti abu kidamok nasu aisu laire ima su laire nungaina laitu loi amuk hanna koduda satkiyadana khaluranu shumna matamdi hausin khibana ya sanglakpagi matam oiraklabada sauthoi makhoi khulgi lamanga ma lairibaduda laklamni laipung machama lairibadugi mamangda mai haugattuna lai oiba polam singdu paitu khaududagi lauthoraklaga mamangda thienduna thamli khubak ahumla khudok laga sauthoina ai khoyum phattabagi lango langdai oiriba sai kaya laipung sida sathuktuna lairuraba nangbu aina ngasi yakairol sonduna haudukliba setarabadi yakairo haugatlo sathuktuna lairanu sautoina lepa laitana akan balai sol solak labada saisa kaya sathuktuna lairuraba khoyum fattaba sintha khombadu yakairak ledu mana yakairak pada khuldugi akoibadu thak thak ekni sepi kayana koibaduda lak tana khonglari Atiadu sunong puba laisilna pumamam silaktuna khuldo asaba nung sisilaktuna akoibagi ingsik na lairamba phibamdo pungongongkri akoibado hek yengwada isuk-suki akibagi masak oirakli sauthoi khangna nokli lainungdudagi musin muba khut ama thinggalaktuna malem laimayado segaiduna sintha khomba sauthoi mangda leplari masi sirong panba masaduna matu jom launa hawi mamituna amakhak pali sawong sabandu su hek yengbada hingsabagi maongni domna lairambadagi musin muba sabalamada onthokri aduga sauthoi akoibada koi pai duna laikri sauthoi sintha khomba nangna taibangda ahanba sapong lakpada taibang mayoyaba man nachinjak tamgadabani haibado ai hairage taro misakto kholsigi khunyaida laibani mamingna tomba kawi magi mayumda chattuna mabu nangi nachinjak na thawai jaruro waisi hairaga sauthoibu fattana khankiba mangonda ngangkiba miyoi singdugi maming mathang hairaga thawai launanaba yathang pikri sintha khomba yamna hainadaba angang masana nokpagi khonjelda akoibaduda noklamlaga mangkhirami ashomdana tomba sing asotpa oibagi maikhu marak aduda wana sak thongli machilda susoli masi pumnamakse aina thokanjabani wadana nungaiba pamluba lemna sel phangnglubaduna yumgi awatpa nongmata yengseluba tawda laithoklubatuna matam sana singchenba setkadabasu oja sauthoi hoida tawbu huigum nonganbadai nomittaba phauba kunduna laithoklubagi mahaini ngasi aina sing achotpa sina sak thongba phangise hoksini haki mamangda jor hakriduna kokasi ingau ngawi maikhu maki saktani
ising zoro lang na haisilang maniko ay nga si saragi hendoy niko. Sumna matalda ngang dana sak thong ingay hinakhada ising kon thamlibadu kanagumba man inthakibagum kon singdo makhol thokna on tharakpagi makhol hauna tarakpaduda tomba khangpre khangna kanano leiramo khangni waisi hairaga makhutta pudon thawmaido pairaga maning thongdo hangtoktuna thoglakpada natol sumang lana apum masa manam khangnam namaklami tombana manam sidia kaidainone huinaga pumasa sensalaip sala haisi hairaga isingko lairi mafamduda thawmaido paidana sangakli tombana kaino isingkon singsidi machi lengdana dum lairi hausikki makholduna kari websana somna ngakna yengduna lairi ngai makhoigi wapal makhongda magi hui amubido onsanduna lakna khonglibado taraga tomba magi huido laknaba kaushali kari huinun he kaubakala uyadrane lehorona waisi hairaga tomba maning thongdo hek tingjan khibaga huiyado saina phangmugum kanna khongli tomba pakhatna kaida wayauraba sanoidana maning thongdo mu hangtoklaga thoklaka matamdadi laptakna wapal horiba makhong aduda mioibagi saban manba mafamlaga kariguma masabagum tawribado ubada tomba masado swai lawi tonglomda khongpham khangan halli Hatu sanglaklaga maning thongdo setna lon selli ngaihakti pakhat pai mayai na faklangdo da masata sinduna sor sangno hontoklaga lairi maning thongda sapu kanna sukaw silakli tomba khangpre khangna masado songkhatli maning handuna laklaga magi ka tamna sengchan khraga kangkha makhadu da sangsinduna lotkri matamdu da tomba haukiba wari amaning singlakli tomba na pungkak saurakpadani tombana ipu nang naba pharo ipu na aroibo oikradi ai ithanta yum sida laiba kijaye ai kanaga lehaudoino tomaona shu tomba nupa man khidreda ko ipu na aroibo oikraso yum sida isubu naw konbinaba imai pa lairi sidi yum daki basu phatte ko tombana ipu makhoidu di kanano yum sida laibasu nong ta ude ipuna aingonda oidaba wahai sinarini tomalna ipugi lukumayada lairiba khubamse imai pagi khubamni oloi minglende lining thau sana mahi kawi imagi minglenna lai marel sidabi kawi ipuna hayang wai laikhidaba thuklasu isubu ipa imani sina nawon birakani Nunti lai thomai thanba kaugano yumgi yana kain khogi akoiba lona nana thammu ombana ipuna haridumak nasuna hayengdai pangthok sagani adubu ipu tasengmaki imaipa animakna nasubu nakon birakadra tomalna thamoidadi thajaba thammu pukningda laining parai selu thauna layu akiba haiba se lairi khaidia thauna sumangkini somna tomba mapuni hingningi matamda hairamba wahairu ningsinglakpada mapukningda khalli sumi ipu laikhidraba matung aina pakhang pharaklaba matamdadi yumlai oiba bu nongmata ningsingluba tawdri yum inkol sumi lainadabagum napi susongi pari hayingdaidi ai yumlai oiba bu thawni pari sitna ninglagi sumna tomba kangka makhadai takna thoglakpada sa kabagi manam namakli ngaihaki mamangda akiba thodok thokibadu kauthoklaga sakhum tamna sensilakle hairaga saphudu thangthai saka lamlaga leirambaga tombadi kirambaga do kauthoklaga sak thiraga sari sak sari ngai makhoigi wapal adom lomdagi wa masa thekpagi makhol tarakpado tomba sak sarambadu loisilaga athu mapuna tumlamba lining thauka da sanglaklaga mapugi thariba phamungduda kakhattuna hiptharai mapukningdasu lining thaubu sitna ningsai ngaiak adumna leiramlaga tomba tumthakirami somdana bungo hoidani pung tarama thoi tarabadu fauba tumda khaibungo mapa masadi yu ngauraga halakpa matang oibana mapa masadu khatna sainari bungona Fuabana ayum sida yamna lehendradina sakhi ay layron
ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅꯁꯨ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯔꯣꯏ ꯈꯪꯉꯕ ꯑꯍꯜ ꯆꯥꯎꯅ ꯆꯠꯈꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯄꯗ ꯀꯅꯥꯝ ꯊꯤꯡꯗꯦ ꯃꯤꯔꯦꯝ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯆꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯪꯖꯔꯨꯕꯅꯅꯤ ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕꯅꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯊꯪꯅꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯥꯡꯗꯦ ꯃꯇꯝꯁꯤꯁꯨ ꯐꯅꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯈꯠꯅ ꯆꯩꯅꯗꯣꯏꯗ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩ ꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯄꯥꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯐꯤꯡꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛꯅ ꯍꯩꯃꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯆꯠꯈꯤꯅꯨ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥꯅ ꯇꯥꯅ ꯀꯧꯔꯕꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯗꯈꯩ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯋꯥꯡꯃ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯍꯜ ꯆꯥꯎꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯃꯥ ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯨꯗꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯗꯕ ꯅꯆꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯒꯗꯤ ꯆꯠꯂꯨ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯈ꯭ꯔꯣ ꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯥꯎꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛꯇꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯃꯆꯤ ꯑꯃꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯁꯤꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯧꯔꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗꯒ ꯆꯪꯉꯔꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯤ ꯃꯩꯄꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯐꯝꯂꯨꯁꯤ ꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯐꯝꯂꯁꯤꯗ ꯃꯩꯄꯥꯛꯅ ꯅꯣꯡꯁꯤꯁꯨ ꯆꯨꯔꯛꯀꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯃꯈꯣꯡꯁꯤꯗꯅꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯐꯝꯃꯨꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯩꯄꯥꯛ ꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯌꯨ ꯌꯨ ꯂꯥꯎꯕꯗꯨꯗ ꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯈꯪꯒꯟ ꯀꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯈꯨꯠꯇꯨꯕꯨ ꯇꯤꯡꯈꯪꯒ ꯄꯥꯟꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯌꯨꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯌꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒ ꯄꯥꯏꯔꯛꯑꯅꯨ ꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯐꯪꯉꯤ ꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯨ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯩꯄꯥꯛꯇ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯇꯝꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯩꯄꯥꯛꯇꯤ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯈꯤ ꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯀꯣꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏ ꯃꯇꯥꯎꯕꯨ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯌꯨ ꯌꯨ ꯂꯥꯎꯕ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯔꯨꯔꯤ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯅ ꯑꯁ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯈꯨꯠꯁꯤꯗꯤ ꯇꯤꯡꯈꯪꯗꯧꯅ ꯇꯧꯔꯗꯅ ꯈꯨꯠꯀꯁꯤ ꯇꯤꯡꯈꯪ ꯌꯨꯕꯒꯨꯝꯅ ꯖꯧ ꯖꯧ ꯂꯥꯎꯏ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯊꯣꯛꯅ ꯈꯥꯡꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯂꯋꯥꯏ ꯁꯝꯒꯗꯨ ꯆꯞ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯈ꯭ꯔꯤ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯑꯀꯤꯕꯩ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯊꯨꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯆꯦꯟꯕꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯧꯕꯒ ꯃꯈꯣꯡ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ ꯑꯃꯅ ꯈꯪꯌꯦꯠ ꯌꯦꯠꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯏ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯁꯤꯡ ꯆꯤꯡꯈꯤꯕꯒ ꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯎꯞꯁꯤꯜꯂꯒ ꯅꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯈꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯩꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯆꯩꯅꯥꯗꯨ ꯈꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯄꯥꯈꯠꯄꯩ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯍꯧꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯕꯨꯡꯉꯣꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯅ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗꯨꯗ ꯉꯥꯊꯔꯒ ꯇꯨꯝꯗ ꯈꯩ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯑꯍꯜ ꯆꯥꯎꯅ ꯊꯤꯔꯨꯅꯨ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔ ꯇꯣꯛꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤ ꯃꯆꯥ ꯐꯠꯇꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯕꯁꯤꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨ ꯍꯧꯈꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛꯇꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯗꯅ ꯂꯩꯕꯅ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯂꯤ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯁꯤꯁꯨ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯨꯞꯄ ꯐꯝꯃꯒ ꯂꯩꯔꯨꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯥꯕꯗ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯇꯦꯅꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯉꯥꯡꯕ ꯋꯥꯗꯧꯔꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇꯥꯅꯦ ꯇꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯂꯒ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯁꯤꯜ ꯃꯌꯥ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯏꯁꯤꯠ ꯂꯝꯁꯦꯡ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯨ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯔꯤ ꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯕꯗ ꯑꯍꯟ ꯖꯥꯎ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯄꯦꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯄꯥꯅꯤ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯃꯁꯨꯡ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯒꯤꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯍꯪꯕꯤꯔꯨꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯏ ꯁꯥꯎꯔꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯏꯁꯤꯕꯨ ꯐꯔꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯅꯆꯥꯅꯤ ꯐꯠꯇꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯅꯕꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅꯤ ꯆꯦꯟꯅꯔꯛꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯛ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯍꯜ ꯆꯥꯎꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅ ꯏꯆꯥꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯐꯅ ꯈꯠꯅ ꯆꯩꯅ ꯁꯥꯎꯅꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤꯅ ꯋꯥꯏꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯍꯟ ꯖꯥꯎ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯍꯜ ꯆꯥꯎꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ
Maipaki mayum yaurak tu na manggol da family bebem sabu yeng na ahal saun. Ibiama, ay la iyay, maipak po lay tabro. Biem sana, tahada lakpaga ujahudre, laye kakat piro, pidasi da lengsen biro. Maipak, nang taradi mapalda amuk da toglao. Maipak sumama na kauribado tarado na mapalda toglakpada ahal jaw famlaga layram libado ubada ingang ngai. Paba kaisa piruriban. Ita tajadan lakpasidi kaisani ay hayrak hara semjaraki. Ahal sauna, yare, karisu semlurano. Ipagi nakta pamo, ipalak lisay. Atay ginati. Nang ginataw do, ngarang nung lang ipaga ni ngay sangdana badagi, sauraga yumdagi tukimani. Hausik pauba halak pa kauba laiti. Noy daga laklam raida na, ipa na hangba laklibanina. May pangak na. Paba, kayo haisibo. Itaw day ko'y dilaktida. Madi karay sat krabazano. Tomba ko'y daga di paba hang biru rabraw. Ahal sauna. Nangon dahana hang lugeda na laklisini. Pare ado di. Nanggaloy na raga tombo ko'y damok tahang lusi. Sumna sumlak pa na tombo ko'y mayumtam na siyang lakpada. Tomba suing kol ginapi hauri ba do foy dokto na layri ba do ubada. Tomba gimanak sang silak laga may pak na. Tabak pa kreda itaw diya. Tomba mamay ontorak laga. Itaw. Paba suyaw ra ina. Tomba manggol da kakat do na kaw na fagado sang na taraga. Baba, kakat piro. Pidasi da pambiyo. Aljaw su tari ba pidado da famtarai. Aduga machani pa lakpura ita na hanglakpada. Tomba su angak pa kaido oikri. Tomba mataw lakti hayrakpada. Aljaw hena mata saba haibado oikri. Anjaw na. Nang yawa saw toy hoy daga salam ga dori ba chala. Tomba na. Baba, wazaw hoy da di makoy su sataba kuira ba nina. Itaw do salam ga daba di mandi. Adubu salaga hanglurasi. Sum na makoy pun na saw toy gi mayum da lakli. Sum lak pa na tansa na lambi da saw toy su teng narami. Anjaw na. Waza teng na ba yam pare. Ay koy sa wazaw hoy kita lakli ba ni. Saw toy na. Karilay re tada. Lambi wabu di woy re haibabo. Tada na lakpi bagi marambo. Alzaw ngarang matyaga kanakiba da giyom da halaktabay waram pumasaw toy da tamli. Saw toy tawsawa sada. Adugi woy re tada. Ay di kang debo. Makoy di kuyle ay di da laki da ba. Adu di ay amuk sa tsakrage. Way si ayram laga saw toy. Makoy singdo da mamito amuk tang munay ang lam laga tsatkay. May pagti kari sukalo ba tau da alzaw da tsatlasi atay da do hanglukisi hayrakli. Tomba di saw toy gimit iyang ngayeng do da mapukning da kari go makaran loto na tambagom. Saw toy gi mawong do gi maramda wakal kando na saw toy na satki ba do mun na yeng do na layri. May pak na tomba gi lingzom dat popop taraga. Kay daw ritaw, do na layri do bo lao chatsi. Numita adring ay sida itaw do amuk da tiro kisi. Sumna layra kulak sat to na bungobo hangli, tiri. Ado bumiyo yamatellai uhawi haiba matayawdi. Bungo ko'y titi bada numito sumapung pa na mamsinkri. Asyum na makoy pun na ahanjaw ko'y da yawrak to na, manggol da kakalak to na, ahanjaw imong da onsilaga. Tari bara mama ay halain na. Harik matsagi pau taning na nalayambaga, mapuro iba na kawrak pa do da makuda taumaya mapayraga torakli. Machani pa yawrak pa udra ba duda, hena matway wa ba hay ba do oikri. Tao may do lamyay duda tamlaga famtarakli. Makoy su ikoy na fammi. Tarik mapuroy ba yeng na, makoy mapa, ibang hogi karipaw tarake. Ahanjaw kumpam kang da mamay do non tado na laiki. May pa ka to magadamong on silaglaga hangi. Tomba, may pa, nakoy anisun na tao buti ba yawro ba natra, na tao kahit alihawge. May pakwala lilali hay da badi yada. Ima, itaw do, hangbaya ba, layra kulak sa to na hangluri. Adupo, tarik na, adupo kay daw rabako mo. Kay ginoon mo ay nawasi kumning dabong tauri sibo. May pak na, ima, itaw do tibaya ba tira ba supamdri. Kanamta na itaw layu hawi hayrakti. Tarik wado taba da matyabu kaw do na, tamo isyok na teng tarakli. Ahanjaw na, mama, taptaw siya. Natsani pa do suway da na halak kanina.
tharikna mafam sida tapthaningai kaibu yauge makoi mapana thokanbani masi pumbase nungairabada tro hojikte waisi hairamlaga tharik imungda machabu kauduna tengtha na oina kaptuna changkri ahan jauna tomba maipa ipa su hai phamama khangdre na taudo kulsida laitradia mafam garida salam dauribano khanbada ipa di wakhal simam silakli namamaki mataumakne tombana baba kaisu khanbirurano itaudo mafam amada soidana chalamgani shaurini haidana lutuna lairambassu yai maipakna baba itau halakpa nongini diyengkisi anjauna phare adudi nakhoi su yumda hanjaro ipa thaumaya lauthok lakhige shumna hanjau imung sanglaga thaumaya ni lauthok luraga makhoi ani da pi makhoi ani su thaumai do puraga mayum tamna laklammi lambi chana to mangarang thokiba akiba thodok singdo wari tauri maipakna itawi wari sidi phunga wari ga malida kada iri tamnabano hoi thaina die mi pangna tanadabagi aki tamnabasi thoklambayan hausikti miyoibana paktaknana tarabanina laifattabagi laifamga lairaroida aduni taw maduda ka hena kok thadarunu henjinna khanbasu ngawi hainabaniko nathantaga laira wakhalga sagattana kirinen tawrido nanga maibo kaithel sagai khunba soiroi tombasu maipakna karemna na khuma iba paukhumduda wakhaldi khajik nungai jadi maipakna itaw lehoroko nayumsu yaurabanina tombasu hoi hairaga mayum tamna sum sanglakpada makhoigi maningi wapal hauriba domda mamaido haifet onsinna yengluba matamda makhoigi wa masa haitharibaduda musinmu makhong yan thaduna famlaga lairibadu ubada mamittu amuk noi yan thariba makhongdo nungsina humada phere haiduna lairibado mayek sengna urakpada masadu tu khangsungsungi konglei thuna tomba imungda sensinduna mamang thongdo setna lonsil kibana masadu humang anapi kangni sorsu sauna holi mama poki adugumba kiba saktam amukta uraktriba oibana tomba masado thumatkri mitko kharagi matung aki pakatpadu khara pharaduna laining thaukara sangaktuna lai thaumai thana basem sari koiru thaumai ama thalaga mingkruk maira langli kambi aduda milu pirang ihaunaduna punging sena thauni sarakli tombana laining thau ipa leimarel ima nachagini haibada hanna yengbada yumlai oiba palem panthau nattana kanasu laisadi palem panthau na nachabu sina nakon biuko phatraba thawaya sina nachada akiya khangpiduna lairibasi palem panthau na tanthok biu singui pai ma lairi haiba khudam changnam utpiu ko sumna waisi hairaga malem laida makuk thengduna khuramni tomba lai khoiramba loibaga sakhum sanglaktuna sak mai thagatli somdana sak thongli bebem sagi manakta famlaga ngasai tomana tamlakpa pauda mamada amuk hairi ebem sana thajaba yaba wana teda adu nangi natau bungudubu hangakpaninya sauningi haidunabu mama mapado kayada matha salinu yengu kaiguma mayumdaga halaklasu nanga mapunba yaroi ko maga imadi aduguma miduga tinaba pamde maipakna ima masimasu oikrasano akhoi abokto ngamding ngamiko hausik phawba yumdaga ningsangdangai halaktrisi ibm san yare to magi waga pusalano sigera sangira magi thopa haiduni hausikti maga ekhoiga mariya matalainadre kanade sak thiraklage sathoklagane nganna tumasi hayengdi mamangi ingkolse ensang thananaba tausi nganna hawguluko waisi hairaga mama masado sak tu hauna saringaida yumthaktuda nungama langlakpagi makhol tarakpaduda khangpre khangai biam chana napa yaimi macha kanano migi yumsida nunglang selaisibo maipakna khangbu khangini nungdu machadi oiroi makho yamna hawiba ibem sana mi singsi yam phanadra ima isana nungaina laibasi uraga mi su kalakpa yauna ripchani ko maipak ima ai hogaleko masidi sasi yamna wari koi chachalubagi ai tumuragi ibem sasu sairiba singdo loisinba loiraga maning thonglomda thoglakli kon fengbi hek hobaga makhoi yen thau horiba dom lomda
사 산 쌍복이 나이 카이보금 슈루슈루 나이라가 레이버기 마콜 따르리 이비엠사 마미또 상독도는 이행리 이비엠사기 나공마야다 붕옥이 콘지어나 탑나 까우락리 이마 아이 이따오고 러브라이니 이따오디 까다이 이비엠사 라와이기 상고 짭짭 용니 하이락리버도 따르거다 기나 마마이도 온토락바가 붕옥이 이킹 때이라바 마마이도 당신도나 이비엠사다 문나 이행도나 라이람미 카야토수 나름 여우카이 세가이리 마밋 아니도수 겔락가다바기 마옹다 타락타락 얀타도나 라이리 akiba panglaba saktamduna ibemsagi manakta lairabaduda ibemsak kangpre kang namasado songkatli konjel hauna lauduna maninghan handuna chatli bungogi akiba panglaba tawaidusu ibemsada maya higat kai sansaraga ibemsagi manakta tapna sangsilakli ibemsa konjel hauna machani pabu kanna kawi nungay na tumna layramba may pakto longhaw hawalaglaga ifing-fing na maningtam na sentorakling adugo may pakti mama na maninghan hando na tsyatlaga layram libado ubada angak pagaloy na namamagi manakta siyan silakto na mamabu hugatpi may pagtoglak padagi bungogi tawaido sumafamdo dagi mangkri mamabu imong dapus selaglaga maning tongdolon sali ibim sadi kibay mayay na masado nikto na layri may pak na imakito yauragi ibemsa kibodo fatharaga tapna hayrakli ay na konpiyang bahawrak padana intaw hawrisida karino kangdaba masyuru nairaga laybagi makoltarai ado yang ningayda bungogi konjel na tapna kawrai taja loy na ay noon tok tumiyeng lubada bungogi akiba fanglaba saktamduna ay ngonda onsilaga saragi matawgum ay ginakta sang sila ini may pang as ay ko himasisyo 도마가 짭만해 혹시 보카다 이득이 붕어노 와이시 하이라가 마이박 마마기 마다우도 이행라가 녹리 이뱀 짜마짜기 모옹두다 성능마이 마야이나 쿠빡나 마카자이두다 깐나 타젤리 아두가 푹 하우갈라가 샤우나 공탕마 콜톡나 마기 까다 쌍크리 마이박수 마카자이도 난두나 도미나 마기 까다 쌍크리 슈나 어잉 탱실락리바 마카이 팟다바 타와이두기 마뜩 마야이수 깐칼락리 숀다나 마망통도 깐나 틸락리 붕어나 이마 바바 따브로 통시야목다 항오 아이 할레이 마차 할락다바기 눅아이타바나 타링 아잉 tum타바 야다 라이링아이 마차나 까우락바도 따라도나 하라우 파몽두데기 꿈타락라가 마망통도 항도락리 Shumangduda matong ontok to na liap to na layri ba to tamna siyang silakli. Tarik mamit tagi mapita na. Imong ima na itsabo kaya muha na ngay ng kangbra. Lao, imong siya nga si isasaklam ni. Way si hayraga tarik matsagi makuto payraga singo matamda. Makuto nunggung kanchindo na masiling bangamdri. Bungo siya na lagli ba taway dugi makukto tong lom da lay turakli. Akiba konjel da anihom tok na. 이마 하이드나 까오라가 카악나 녹리 다릭 마차기 마마이도 온카토네 옌 칼라코 마탐다 아키바 방라바 샥담도 우로바다 아키바 갓바가 로이나나 이몽드 센센기 헥다오바가 다릭 길 동당바 삼랑도 포이르가 락드나 싱아이 하이라가 마코에기 좀 탁롬다 락드나 랑크리 타로마로 온타락라가 마코에기 수리타 팜두도 уп신누나타이 밑곡두다 다릭기 아로이바수 오이크리 Liba tawdok singdo anjaudi saka sada kayuta nangay taksilaga krok na kokto na tumbo oibana karisyo ta kidre kang kidre Shomda na bungogi konjelda mangoldo de lepton itaw may pa nataw halakli tong si hango tongdo kanna so tilakli ibiyam sadi kiba na masado nikto na famong mayaido da layri may pagshoot tumlambadagi mikap kang tok-toglai. Mataw na kauribado tarado na mamangtong hangto kiyada na puro sa iba makoltabada. Ibiyam sa famungdagi hatuwado kumtalaklaga machani pado intoklaga tongdo chet na lonchali. May pag na. Kaino imabong ngawra bro. Itawla isi tong hangdrabadi kay kandawrigi. Ibiyam sa sauna. Hay minay, nang ko soylo nga si. Nama ay na haywada asok yam na taja driba si bukarino.
ꯂꯥꯛꯂꯤꯁꯤ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯅꯤꯅꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯇꯥꯎꯅꯣ ꯊꯣꯡꯁꯤ ꯍꯥꯡꯂꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯤꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯀꯅꯨ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯖ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯃꯩꯄꯥꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯍꯤꯞꯊꯔꯛꯄꯒ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯩꯄꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯃꯕꯣꯛꯀꯤ ꯀꯥ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯕꯣꯛꯀꯤ ꯀꯥꯒ ꯃꯪꯒꯣꯜꯒꯗꯤ ꯅꯛꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯡꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯇꯥꯎꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯑꯃ ꯊꯣꯡ ꯊꯤꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯩꯄꯥꯛ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗꯨ ꯀꯤꯅ ꯀꯤꯅ ꯇꯞꯅ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯩꯄꯥꯛꯅ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯆꯨꯝꯂꯦ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯏꯕꯦꯝꯆꯥꯅ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯕꯣꯛ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯕꯣꯛꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯕꯣꯛꯇꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯍꯜꯂꯛꯇꯕ ꯃꯩꯄꯥꯛꯅ ꯑꯕꯣꯛꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯒ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯏꯕꯦꯝꯆꯥꯅ ꯅꯕꯣꯛꯁꯤ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯁꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕꯒꯤ ꯄꯪꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯃꯩꯄꯥꯛꯅ ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯔꯥꯜꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛꯀꯤ ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯄꯥꯕꯨ ꯄꯣꯠꯁꯦꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯕꯦꯝꯆꯥꯅ ꯅꯕꯣꯛꯀꯤ ꯅꯔꯥꯜ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯕꯗꯤꯅꯦ ꯌꯨ ꯊꯛꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯏ ꯑꯣꯔꯒ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯅꯕꯣꯛꯅ ꯂꯩꯁꯥꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯕ ꯄꯣꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯤꯋꯥꯗꯒꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯕꯣꯛꯄꯨ ꯂꯝꯆꯠ ꯂꯨꯗꯕꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯊꯤ ꯇꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯕꯁꯨ ꯃꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏ ꯃꯩꯄꯥꯛꯅ ꯃꯗꯨꯅ ꯀꯗꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯜꯂꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯈꯪꯕꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯕꯦꯝꯆꯥꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯄꯥꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯆꯨꯝꯃꯝꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯩꯄꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯑꯕꯣꯛꯄꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯁꯣꯜꯂꯕꯤ ꯑꯕꯣꯛꯄꯨ ꯏꯀꯨꯠꯁꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯩꯇꯩ ꯏꯟꯊꯨꯕꯤꯈꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯅꯤꯡꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯑꯩ ꯑꯕꯣꯛꯄꯨ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯣ ꯀꯥꯏꯐꯥꯎ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯕꯣꯛꯇ ꯍꯪꯒꯅꯤ ꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯊꯛꯇ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯔꯨꯝꯕ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯃꯅ ꯅꯟꯊꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯆꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯂꯤ ꯏꯕꯦꯝꯆꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯇꯦꯛꯊꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯥꯡꯈ ꯃꯈꯥꯁꯤꯗ ꯆꯪꯉ ꯂꯩꯔꯨꯔꯁꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯀꯥꯡꯈ ꯃꯈꯥꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ ꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯄꯥꯜꯗꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯀꯌꯥ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯃꯅꯥ ꯃꯦꯟꯁꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨ ꯂꯣꯏꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯅꯣꯡꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯂꯥꯞꯊꯛꯅ ꯂꯩꯔꯛꯇꯨꯗ ꯃꯤ ꯃꯔꯤ ꯁꯦꯟꯅꯈꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯁꯨ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯕꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯇꯝꯒꯦ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯃꯩꯄꯥꯛꯅ ꯀꯩ ꯄꯥꯎꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯆꯠꯂꯤꯁꯤꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯂꯥꯛꯂꯤꯁꯤ ꯏꯃꯥ ꯊꯔꯤꯛꯇꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯨꯔꯤ ꯇꯥꯐꯝꯗ ꯃꯤꯁꯤ ꯆꯥꯗꯅ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯆꯠꯄꯤꯔꯨꯁꯤ ꯃꯩꯄꯥꯛꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯍꯜꯂꯝꯃꯣ ꯑꯩ ꯏꯁꯥ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯒꯦ ꯁꯨꯝꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯊꯔꯤꯛꯄꯨ ꯄꯣꯂꯣꯏꯈꯤ ꯄꯣꯂꯣꯏꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯈꯨꯜ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯤꯐꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯥꯕꯥꯅ ꯏꯃꯥ ꯈꯨꯜꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯇꯕꯗꯤ ꯇꯧꯕꯤꯅꯨꯀꯣ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯑꯕꯣ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯈꯣꯏꯕꯤꯅ ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯆꯠꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯒꯗꯕ ꯑꯃ ꯀꯟꯕ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ 이수 ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯑꯕꯣ ꯁꯟꯒꯥꯔꯤꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯈꯣꯡꯅ ꯆꯠꯂꯗꯤ ꯑꯕꯣꯛ ꯋꯥꯔꯅꯤ ꯈꯣꯏꯕꯤꯅ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯑꯕꯣꯛꯇꯤ ꯁꯣꯟꯖꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯄꯥꯡꯒꯟꯗꯤ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯗ ꯈꯣꯡꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯄꯪꯂꯥꯞ ꯂꯥꯞꯅꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗ ꯌꯧꯕ ꯈꯪꯍꯧꯔꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯤꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯨꯅ ꯇꯤꯜꯂꯤ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯒ ꯈꯣꯏꯕꯤꯒꯗ ꯃꯉꯥꯏꯔꯤ ꯈꯨꯜꯗꯨꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯈꯣꯏꯕꯤꯗꯤ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯂꯒ ꯈꯨꯜꯁꯤꯕꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯅꯕ ꯂꯥꯏꯇꯤꯟ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯩꯄꯥꯛꯅ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯕꯣꯛꯇꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯕ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯋꯥ ꯊꯩꯗꯣꯛꯀꯅꯨ ꯑꯉꯥꯡ
Matamduda Khoibi miya marak adudagi. Ngaiko kunjo, ise wa haige. Aina amaibini, aina kulse thadok laga chatkibada. Sapong lakliba lai pattabasi, aina thadok lamgani khaliba natra. Kanpam sutokbani. Achumbadudi namsilaga thambikre. Nattaba iral kaya sisinbiduna. Ngasidi iyumda toon na laiba punsi haibado oirakpadagi. Ayum thadokduna chatkibani. Aiga lakmi na riba isunu pa sige mamama sa tengnadana. Ahingduda ay lasing kult laikibani. Kunjona. Isena yum thadok laga chatkrisina. Kay maram laibagino. Haibiyo miyamangda. Khoibina. Ibongo kunjo. Ngoy na aigi wari se kanglam gadra haibadudi ay sukangre. Aduna aigi wari se makoktigi lirage tadaba tahuro. Sumna khoibi mana laisari ngay wari du liduna miyamda kangalami. Mabulana kalamba miyoy singdo sumama inon taduna laiki. Singba wari do kangaklaba matamda ibemsa. May pag masada ikaiba pawi. Khoibi na. Masini kunjo ay nasukkoy na layrakpada kusigi mang na bakari susinkiba yaukidri yaurabadi haibiyo sumna ay naringay tanjaduda sautoy hatu miya marak aduda sanglaklaga inya yam hay na walay tuk na buko na bire inya na sinba pora masipum na magse ay koy di amaiba oy jarabasu mamingtagi amaibani laitingi maramda mamutta na kangbadi inyeni Inian lai pataba sanaduna tuiba togdoksibo aina ni haigi siro mayam. Khoibina huranba nakokta napi pakli haibadunina. Noong maahing atyeng bada lamhangda na tanda lay pung lay risida laklari hairaga. Sa isa kaya laynung da satukto na lay kraba laynung taway hairiba patraba taway adubo. Nang nakauktukto na sanabadagi. Misimi na toglagliba na tro. Aduda sunati. Kul sige nupa na hama ahingda taway na ato pamiyoy gisaglo lauraga hatkibani. Mayek siyang na hayragliba ko ibigi wahay duda. Sautoy karipa kung pisigi na mapukning kalli. Ko ibi na manunghut na mana tauriba fataba tabaksik hanglam gani haibadi tajaruda bani. Adubo ko ibi arayban nupi nati. Algi matam oy jarabasul laimit adukki matik tawi. Chautoy wa lali. Ine kari kangana aina pataba tabak tawi haibagi kudam changdam pigune. Koibi noklaga. Nakoy kana no mata Mingsel sisin natriba amata pura u. Chautoy noklaga. Mingsel kangon yengdoiro haisya. Inigi semjin sajinba mai sisin naraga aibo miyamdallan unabo honagi sinina. Koibi sauram dabadagi saurakduna konjel kalap tauna. Aduk yamna mi usittaba taksi kasi naidaba. Nasagi narallo chinnabo honabada aibo iral sinabo honari. Adu oirabadi pai nang kongpam lengba yaroy. Waisi hairaga koibi ahangba malang panduda mai onkat kiduna makut lonaduna haiserai. Pantoibi ima malem leida kongda birakko. Nachana lalagadi imana nachagi yaibi taway silog sinbiro. Taibang nina lalaba matamda. Tay sinba ngamdrabadi singulay na wayeli haibado nga sidi imana wayen biro. Sumnihik haibaga pamba kairil tongdo na. Pantoybi ima lampaki mongsong layribado dagi sapong lali. Kunja miyam su angak fang na layrimbido na sapong lakpada. Hubang sangjaw tara lona do na kuramli. Pantoybi imana. Yet kilamdang oiba amay silon chatpawo. Karigi aduk sinti watiri. Nang nataw kiba fataba tabaksing nasana yana asengba hayo. Natrabadi singu aygi ayak pasaybi sa king panggani kangjaw. Waisi hayram laga pantoybi ima mafamdudagi mangkay. Haugsikti kunja miyamsu koibi mara laytieba kanglabada sautoyda onsinuna kuttaba hawraklami. Sautoyna mayam ay singmado haisagi mayam ay wasi amukta tabiyo. Sumna haisiraklabada mayam sangnuna kuttaramado lepri. Sautoy mana taukiba fataba tabak singdo mayik sing na mayam da hayraklabada.
군조나 나람 잣두는 이봉어 나두나 짜나 낭부 혼독 람라가 잣크리샤 아욱식디 마카따나 타와이두나 군자미 함다 고동 티바 톡락드링아이다 타와이두 로샬로 혹시막 사우토이 마쿠 로나두나 코이비도 온산두나 하이세렉리 이냐 아이나 란키바 뽀망학비요 타와이세 로이센바다 이냐나 마땡 빵비요 마틱 레이라바 타와이세 로이센바다 아이기 타와이 까톡다바 야로이다우리 마시기 라이손 틴촌 타우두나 라이타우 빵톡바다 얘나 아이기 땡 아묵다 빵비요 코이비나 사우토이 미오이바마 오이나 낭나 고동 티바두수 이네디 농아이때 나라기 마똥 있나 시버기 세락 방라바수 이네나 낭기 타와이 갓나바기 라이 팟다바두다 라이타우 빵톡바디 아이디 암로이 아두나 아이기 오이나 이마 반토이비다 하이자라가 팟라바 타와이도 루이신나바 호렌 아힝 빵톡라게 마똥다디 마시곰바 팟다바 타박세이 다우기 하이드나 칸가누 나하나 마이바 사라가 망탈리 하이바도 ngasi nangonda thokliba tawdoksini phare phare mayamsu yumda hanbiro siksina yumda laibiyo mapal thokbiganu thawai se loisanri phawbadi khoibina thanillaklo chatlasi yaubaga laithau pangthoknaba isu iben sem sarurasi matamdude ibem sa khoibigi makong konduna haiserakli ima Kaido no sabikin yung dapun na mahusagom lay minarasi nasu na maway ko na soy kilan kibasing no ngakpiyo may pang abo nasuyam lan kay ngakpibam tokraba iralsi amuk na ngakpiyo koy bina abo na koy daw haraw ba kay sulayte ko wahay na sokraba tamoy di wasin ba di tapani ngakpiba hay ba do di aray ba ni amoy da tari ba dakpam siti iraylay na kuuhay ba di yaroy aduna miwa lauraga mibulana ubase tokloko namana chan ungay na ana ay yaw na layo aygi aroy ba mitkupto ngay na lasing kulda lay kage ay sa leko kunjona ise kulsibu tadog laga chapikino isegi pong na pamoy riba kulse nung sibidrabra koibina ibungo kunjo nung sibadi tamoy daleng na lay gani matam na ahongba purak labasu nung sibadi hongba nairoy waisi hairam laga koibi tanil ga loy na duna lasing kul may kay pangkri ningamdaba na mama machado mimang ni haiba kaw kay o kong nakapli masini miya mada chumaran kang na ngam ni haiba gi matagom tatita way na taururabadi asyeng makanglak pamitkopta ningamda na lelawi haiba do ibiyam sagi mama masat mayeksing na tagli Shumna numitugi ayeng nung yay da koibi na pantoibi imata inaduna fatraba tawai do mapungpa na lasing kuldagi loy sanduna kulladugi awaba tarakadaba pumbakan biki matam kuy na kul tadok na chatluraba pairel taza toibabu buduna yumda halakli makoy na tonggal di hiksang kige taubaga kunjona pairel ngay konea udabak Panayam kuire, kahit sa lugi ng bo, pairel na, mama, nasaan ipag yumsang lamo, ay tada gawaring haksaw kige. Pairel makatarakli, tada, ay se, natsan nupihi mayumda kui na layrure, isa se laying bay chatlubani. Kunjona, ang hangdi karing amdribano, mina hay na bada ngaw faydo na naragalay na taki. Pairel na, hoy tada, masagi alay nung silay baga lamhangi lay pung lay risida chalwi hay madudagi masasi tinyat lay ito na ngawglay na hawdo na lay ruri adubo hawsik ti mapungpa na karisu tawdre kunjona nang di kul sida lay tabanina toki ba tawdok sing amatak hangamloy pairel na kari tawdok tok rabagi tada kunjo toki ba tawdok sing dugi wari pairel gi mafamda tamlamni Pairel na sautoido karatina puram labadi pengadabani tada kunjona handak kiding hapirabani bo matangda de lampak mayay side ing na punggadabani Pairel na ado tada iche koibigi tawbimal utpo oina ay koy kunja miyam sumagi manakta chatlaga sana taknaba karatin birusi
kunjona. Nangsu aisu ini kaufamdi thokpani mingause. Tubu laisabiga oibanina. Nangsu aisu isiyaidana kaure mingausi. Hoi hayeng salurasi. Shumna lasingkulda khoibigi manakta kunja miyam sattuna taubimal uttuna ikai kumnaki. Matang asida wari si mapung phana losinjari mayamgi motsu kamenda phongdokpiramo. Aroibo inabikasi NBS na mayamboy kung no na kurumchay.